Kodi mumadziwa kunena kuti maonekedwe ena a atsikanawa pamakhala zinthu zina zimene zimalowererapo? Yes, of course, ndadziwa kuti momwe ndangotero mu ena maganiza za facing, ena maganiza zobayisa matako, enanso malingalira zokhuza kuvala matako artificial. Koma ndimafuna ndikuonesereni komanso kufotokozerani chinthu china cha chilendo chimene ena ambiri sitimadziwa, kunena kuti kuoneka kwinaku kwa anthu enawa pamakhalanso zinthu zina zachitika pathupi lawo. Kodi mumadziwa kuti njira imodzi yomwe anthu akongedwa nawo matupi yomwe anthu ambiri amagwiritsa ntchito, ndipo njira zimenezi mudziwanso kuti pambali pokongolesa thupi la munthu, njira zimene anthu amagwiritsa ntchito pofuna kuonesa kuti thupi lawo lidzaoneka bwino lili ndi kuthekera kochotsanso moyo wa munthu mwachangu. Ndipo anthu odziwika pa dziko lonse akugwiritsa ntchito njira zimenezi, koma lero tifotokoza zonse zokhuza kakonzedwe ka thupi kamene kafala kwambiri maka azimayi, ndipo langa dzina ndi lomwe lija Mike Thompson. Mtsiku la lero tikambirana za njira yotchedwa BBL imene amayitchula kuti Brazilian butt lift. Yes, imene imakhuza mbali ina imene akuti Curves Deluxe, imene tanthauzo lake ndi njira yopangira thupi la munthu pogwiritsa ntchito mafuta a mthupi mwake, kulipanga thupilo kukhala looneka bwino komano pogwiritsanso ntchito mafuta ochokera mthupi mwake. Ndipo cholinga chake cha zinthuzi ndi kukonza maonekedwe komanso kuonjezera confidence maka mwa atsikana. So tiyeni tione mbiri yokhuza mchitidwe umene wa BBL umene wakuti Brazilian butt lift. Kuyambira ku Brazil mchaka cha 1990s mpomwe padayamba izi, ndipo izi zidayamba ndi akatswiri ena amene amaona nkhani za plastic surgeons, ndomwe adayambisa njira yopangisa thupi mopanda kupangano njira ya implant kapena kuyikapo chiwalo china chatsopano pa thupi la munthu. Ndipo chaka choyambachi ndi 1990, ndipo zidayamba kufalikira mzaka za ma 2010, ndipo mayiko amene adafalikira nawo ndi monga US, Latin America, Europe, UAE kapena kuti United Arab Emirates. Ndipo pa social media takhala tikuona ma celebrities osiyanasiyana amene amakhala ndi matupi opereka mafunso kuti kodi chimakhala kuti chachitika ndi chani. So nkhani yonse ndionena kuti njira imeneyi imachitika motero. Pachizungu amati liposuction, chimene amachita ndi kuchosa mafuta a mthupi la munthu amene amawachosa m'mimba kapena kumapazi ndi malo ena ameneyo akufuna kuti thupi la munthulo lisinthe. Ndipo akachita choncho amachita purify kapena kuti purification process imene imatsatira kumene kundiko kuyeretsa kapena kuti kukonza mafutawo. Nkhani ndiyo mafutawo akuti amawatsuka. Ndipo chinthu china chotsatira ndi fat transfer kapena kuti injection. Mafuta aja amabwenzeresedwa mthupi lomwe lija la munthu, koma kwambiri process iyi imakhuza azimayi. Choncho ndikamafotokoza image yanu ikhale mukumvesesa kuti amene amachita izi ndi azimayi. So akachita zimenezi mafuta aja amawabwenzeresanso mthupi lawo, ndipo zimene zimachitika nzona kuti thupi lija likakhala kuti process iyo iyachitidwa bwino ndithu, amayamba ndithu kuoneka mokongola ndithu, amayamba kuoneka kusintha thupi, kubwera matako, komanso amachepesa mafuta a m'mimba kapena kuti mapadzi komanso makutidwe kuti achepese ngati anali ndi mafuta ochuluka mthupi. Ndipo zotsatira zake ngati mafutawa ayikidwa bwino, munthu amakhala okhazikika ndithu mthupi, amakhala ndi thupi looneka bwino ngati ndithu lachilengedwe, komano patachitika zinthu zina zimene ndi za artificial. So kufalikira kwa pa dziko lonse lapansi mu mzinda wa Los Angeles komanso Miami ndi kumene kudafalikira kwambiri kapena kuti ndi kumene kunakhazikika kwambiri mchitidwe umene wa BBL, ndipo kumene kukuchokera ku Brazil kufika mdziko la America. Ndipo mbali ina ndi Latin America, kutachoka kumeneko kwinanso kumene kudakhazikika zitatha kuyambira kumeneko ku Brazil ndi ku Europe komanso UAE. So pali ma celebrities osiyanasiyana amene ndi odziwika kwambiri amene adachitapo nawo mnjira imeneyi. Pali monga Kim Kardashian, Nicki Minaj, Kylie Jenner,
Cardi B, Black Kaina, komanso ma media influencer apa Instagram, TikTok komanso YouTube. So njira iyi sinangokhala yokongolesa thupi lokha, koma ni njiranso imodzi imene imayika chiopsezo komanso ngozi moyo wa munthu. Chiopsezo chachikulu chimene chimachitika amachitchula kuti pulmonary embolism pa chizungu, ngati ndona zoti mafuta omwe amayikidwa mthupi la munthu amatha kutseka misempha ya magazi, ndipo misempha iyi ndi imene imatenga magazi kuchoka kuthupi kupita nawo ku mtima kapena kumapapu. So ikatsekedwa ndi kuti pali chiopsezo choti munthuyo atha kuluza moyo. Ngozi ina kapena choyipa china chimene chimayembekezeka kuchitika ngati process sichitika bwino ndiye kuti pakhala infections kapena kuti cemetery, fatty necrosis, swelling, pain, ndipo munthu amatha kutupa komanso kumamva kuwawa kwambiri malo mmene mwachitidwa surgeon kapena kuti kumene mwachitidwa operation ya zimenezi. Ndipo kuchokera mchaka cha 2010 kufika mchaka cha 2020 pakhala ndithu pakuchitika imfa za anthu ochuluka amene adafa chifukwa cha process imeneyi. Pali ma cases amene adachitidwa ripoti amene ndi mayina odziwika kwambiri amene adafapo chifukwa cha njira imeneyi, khumbo lofuna kuzisintha thupi, atsikana kuti awale, akuti aoneke amatako abwino, akhungu lapamwamba, zosatira zake zinabweresa imfa. Malo modzileka kuti akhale ndi natural body anafuna kubweresapo zinthu za artificial. Mchaka cha 2018 nzika ya mdziko la America amene ndi Jennifer Gonzalez adamwalira. Iye anali waku Florida ndipo adafa chifukwa cha pulmonary embolism pambuyo pa surgery ya BBL. Takamba kale kuti pulmonary embolism ndi kutsekedwa kwa msempha imene imatenga magazi kuchoka kuthupi kupita nawo ku mtima kapena mapapu. So iye atabwenzeresedwa mafutawa zinapangisa kuti misempha itsekeke ndipo magazi aleke kupita kumeneku ku mtima kapena kumapapu. Ndipo mchakaso cha 2019 mdziko lomweli la USA kunachitikanso chinthu china chokhumudwisa. Winanso atatengeka ndi ganizo lofuna kukazisintha thupi amene ni Dennis Ayers adafa chifukwa cha ngozi zofanana pambuyo pa cosmetic surgery yokhuza thupi lake, kuchosedwa kwa mafuta nthupi akuti powachita cleanse kuti awabwenzerese ndi kuti akayambenso kugwira ntchito mwa njira ina kulipanga thupi kukula mwa njira ina mwapamwamba, koma zinazesanso imfa. Ndipo ma cases yawa amchaka chimenechi cha USA zimasonyeza kuti pafupifupi anthu 3000 kapena 6000 amatha kukumana ndi vuto chifukwa cha BBL, ndipo makamaka ngati kliniki ili ndi vuto kapena surgeon yemwe akugwira ntchitoyo ndi ali ndi ukadaulo osakwanira kapena kuti luso lake sila pamwamba kwambiri. Komanso pali zinthu zina zimene zidalembedwa zimene amafotokoza kunena kuti pambali pa mayina amene amapezeka awo anthu amene adafa chifukwa cha BBL, palinso ena amene saululidwa kapena kuti sabweresedwa poyera chifukwa cha malamulo osunga chinsinsi chawo, ponena kuti iyayi akuyenera kuti iwowa asaululidwe kapena kuti afotokozeredwe nkhani zawo. Andi izi zinachitika ponena kuti sanadziwike mayina awo mwaudzimu chifukwa cha privacy kapena kuti HRPAA laws imene ndi ya ku USA kapena kuti malangizo a media ku Latin America. Komano zochitika zambiri zopatsidwa ndi media pafupifupi 50 kapena 60 cases zidachitika ku USA, Brazil, Colombia, Venezuela komanso Mexico, ndipo izi zinalembedwa ndi media pakati pa chaka cha 2010 kufika mchaka cha 2022. Chiopsezo chachikulu chimene tafotokoza kale pulmonary embolism, fat embolism kapena kuti infection zimakhala makamaka mwa BBL surgeries yomwe imachitika ma clinics osaloledwa kapena ndi surgeon osakwanira. So ngozi ndi chiopsezo cha moyo ndi chachikulu kwambiri ndi mchitidwe umene wa Brazilian butt lift, ndipo sizingangoonesa munthu kukhala oneka bwino koma nthawi zina zindi chiopsezo chochosa moyo. So kwa amene timafuna kuchitisa, of course ndi zinthu zosayenera, koma kwa amene tikufuna kupangisa BBL sankhani ma clinics ndi ma surgeons okhazikika. Zosatira zabwino ndi zabwino, koma chiopsezo cha moyo ndi chachikulu kwambiri. Koma anofunsa nkumati chomafunanso kupanga zinthu za artificial ndi chani, kodi zanuzo sizimakukwanirani?
paja akazi chimene amafuna chimavuta kumvesesa kuti kodi amafuna chiyani. Koma anu ena adati chimene akazi amafuna azachipeza, tiyeni tizingoyang'ana mwina one day ndi pomwe azapeze zimenewo amazifuna. Chifukwa zokhumba za atsikana nthawi zambiri ukazimvesesa ndi zovuta kuti uzitolere, chifukwa zimakhala zobalalisa, kamba kunena kuti zokhumba zawo zambiri zimakhala za questionable, zopereka mafunso. Muzapeza kuti munthu akukachosa tsitsi la m'matsoli, yes, akuyika mulina la artificial kuti linalo ayi silili bwino ndithu, ya ndezimapezeka tuma rashes aja ayambanso kulowa m'maso. Inu tangoganizani kunena kuti munthu akayikise kapena kuchosa mafuta nthupi ndikubwenzeresamo, zingakhale ndi chiopsezo chotani pena tizilingalira pofuna kupanga nkhani zathu. So Caps Durix imapereka zosalira, of course, zokongola kwa anthu amene achitidwa bwino process yawo, komanso chiopsezo cha moyo chili chapamwamba kwambiri kapena kuti ndichochuluka. So pamona lemba resume ndi ngozi yomwe ingachose moyo mwachangu, makamaka ngati surgical clinic ili ndi vuto. Musanayambe njira iyi dziwani bwino surgeon yemwe mukampeza clinic, komanso chiopsezo chonse chimene chingadze ngati zinthu zanu siziyendesedwa bwino. Sankhani ma clinics ndi ma surgeons omwe ali ndi license ndi chidziwitso chokwanira, and zambiri za ngozi zimachitika ku ma clinics osaloledwa kapena amene ali ndi ma surgeon osakwanira. Kukonza thupi ndi njira yabwino, of course, koma moyo ndi chuma cha munthu, ndipo dziwani kuti kukonza kwa thupi sikukuyenera kukhala kwa artificial, chifukwa ma artificial processes amakhala against God, ndi chifukwa chake nthawi zambiri zosalira zake zimakhala zoliriza. So zosalira zabwino zimene anthu amaganizira kuti zichitika monga kubwezeresa thupi komanso kulipanga thupi kukula mwa njira ina zikubweresa imfa. Malo mongoleka thupilo lidzikula momwe lidabadwira, anthu akusankha njira zina zosakhala bwino. So zosalira zopsa zimene zimadza kutaya moyo komanso kuputa matenda amene angakhale pa thupi la munthu. So kuchokera mchaka cha 1990s, kuchokera mu Brazil kufalikira pa dziko lonse lapansi chifukwa cha ma celebrity ndi ma influencer apa social media, ndipo kuchita zinthu mwachangu pa dziko lonse sikutanthauza kuti ndi zotetezeka. Choncho tiyeni tikhale ndi masankho abwino, tisamangotengeka ndi chilichonse. So langa dzina ndi lomwe lija Mike, ndimafuna ndidziwe komanso kumva maganizo anu kudzera mu video iyi, kudzera mu comment section kuti mukutipo bwanji pa nkhani iyi, nkhani ya surgery kapena operation imene imachitika kwa azimayi pochosa mafuta nthupi mwawo ndi kupapanga kuti kuwachapisa ndi kuwabwenzeresa nthupi ndi cholinga kuti mafuta akabwereramo thupi lawo likhale lowala ndithu, ayambe kuoneka mwapamwamba mwina mwake ndithu mwa standard, koma taonani zikuzesa imfa. Ndeti mve maganizo anu kuti inu mukuti chani. So bye. If you wanna know my story, find some Vida. If you wanna know your story,